السلام عليكم، أزول فلاون، toujours معكم ال voyage. انا نكمل le deuxième vidéo تاعي تاع études Canada، c'est-à-dire دوك ن expliquer على الخطوة الاولى، خاطش première vidéo قلنا هضرنا en général واش من les étapes ولا المراحل اللي راح ديرهم باش تلحق تقرا في كندا. donc ن explique شغل ن détailler على المرحلة الاولى هكذا. هاي ليك études Canada، المراحل. قلنا المرحلة الاولى وشنو هي؟ l'admission تاع l'université. كيفاش ولا واش من ال dossier اللي راح تبعثوا l'université هذه باش ي accepter و لك، يرجعوا لك l'admission soit favorable soit défavorable، c'est-à-dire واش راح تبعث comme dossier لهذا للجامعات هكذا، soit في مور اسمو Québec، hors Québec، et cetera et cetera هكذا. la première des choses اللي نهضروا عليها، شغل مليح واحد يدير le test de français تاعو، يشوفوا le niveau تاعو خير. معناتها علاش؟ malgré كاين les universités اللي شغل ما راهوش obligatoire، mais شغل ديرياتون هذو غير presque ولا obligatoire كاع les universités. شغل واحد كي يبعث sans test، الاخر هذا un étudiant واحد اخر يبعث avec test، هذاك شغل هذاك اللي عنده ال test اللي شغل عنده la chance بزاف باش يقلبوا له l'admission هكذا. سما مليح واحد ينحي ال test هذا de côté dès le début خير هكذا. test de français انا سبقت فيه، دير ال CV تاعك، extrait de naissance، diplôme de bac ولا traduction تاعو، relevé de notes تاع الباك ولا traduction تاعو. كاينين لي soi-disant هذا هو جاب الباك العام هذا، c'est-à-dire مازال ما قراش في الجامعة. كاينين في les universités كيما Moncton et cetera ي demander و relevé de notes تاع ال lycée، تاع première année، deuxième année، troisième année تاع ال lycée. هاني درتها لكم هنايا بالصفر. كاين les universités اللي ما ي demander وش هكذا، chaque université كيفاش هكذا خاوتي، c'est-à-dire رانا متفاهمين، ماهوش en général. واللي عنده c'est-à-dire قرا في الجامعه، c'est-à-dire les années تاوعو normal، LMD ولا système classique ولا sais pas انا، يبعث les relevés de notes تاع les années اللي جوزتهم في l'université، des notes des années universitaires. هاوليك plus en cas زعما هذا les relevés de notes شغل en arabe لازم la traduction تاعهم هكذا. ولا عندك licence، c'est bon، شغل ديت la licence هنايا، زيد la licence l'original plus la traduction تاعها. ولا عندك les stages هنايا ولا attestation travail ولا expérience ولا كش ما درت حاجة ولا هذه مليحة ثاني تكون في ال dossier هذا اللي راح تبعثه وت scanner ه تبعثه للجامعة باش شغل عندك les chances بزاف يقلبوا لك l'admission تاعك هكذا. خاوتي هذو هما les trucs en général، c'est-à-dire هذو هما ي demander و الجامعة en général. يسقسوا شكون نتايا، يسقسوك كي تقول لهم soi-disant راني نقرا français هنايا في الجامعة ولا جبت un bac avec mention et cetera، لازم تبعث les preuves تاعك، diplôme de bac et cetera et cetera. ها اللي عطيتكم ال listing هنايا تاع le dossier كاع اللي راح تبعثو للجامعة باش ترجع لك اسمه l'admission ان شاء الله. كيما قلت لكم قبيلاتك شغل l'annuaire هذا تاع les universités canadiennes، خلينا نشوف يعني تخير هنايا واش من الجامعة. حنا درت هنا قبيلة la recherche، وشنو هكذاك la recherche informatique هنايا ساعة Moncton ها Nouveau-Brunswick، هذه اللي راهي تقلب شوية شغل راهي hors اسمه hors Québec، c'est-à-dire مليحة يعني langues d'enseignement en français. وشنو هذا؟ programme destiné à l'enseignement au niveau primaire. شنو éducation؟ معليش دوك ن essayer ندخلو ليها ونشوفو. يعني حاجة سهلة، ت cliquer admission، ت créer le NI، c'est-à-dire numéro d'identification ولا le NIP، le numéro identification personnel تاعك، وتبدا. يعني ماهيش حاجة شغل كيما نقولوا حنايا حاجة صعيبة ولا كما حاجة سهلة يعني. ها هنايا mission شنو؟ لا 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 لا، نعاود ناخذ direct لل site تاعها باش ما نجبدوش direct لل truc تاعهم. demander و admission كي يعني حاجة سهلة، cliquer admission، تبدا تعمر، تخير le NI ولا le NI اسمه numéro d'identification ولا le NIP تاعك، تبدا تعمر. يعني شوف cliquer هنايا admission. وثاني كاين يحوس هنا ال programme تاعو شغل ولا دخل direct في l'annuaire هذاك لقاه ولا سير يحوس ال programme يبدا يعمر. هذيك l'admission، faire une demande d'admission en ligne، cliquer عليها. اشوف هنا واش يقول لك: avoir un courrier valide par lequel ما email connaître le cycle d'études، تعرفوا واش راح ت postuler et cetera et cetera. Aucun frais ne sont requis. هذو les Canadiens شغل les pour les candidats du Canada، c'est-à-dire راهم sur le sol canadien. هاوليك حنايا pour les candidats. Pour les candidates et candidats à l'international، شحال les frais هذه تاع مونكتون؟ هذه تسقام لك 160 dollars canadiens كي تكمل كاع la procédure تاعك. La session d'automne دوكا حنايا تاع 2022، NI de connexion، le NIP حنايا ما عندناش، شغل je suis un nouveau utilisateur. وتبدا تعمر، ان شاء الله ندير لكم الفيديو spécial على هذه. C'est-à-dire دوكا عطيتكم برك l'étape هذه، فهمتكم واش معناتها l'étape، واش راح توجد avant demander l'admission l'université. Quoi شغل كاع les universités، même نقول لك même في le monde، il faut avoir les trucs هذو كامل، c'est-à-dire test de français، les diplômes de bac اللي عندك، le relevé de notes traduit ولا بالعربي، شغل عطاونا بالعربي، لازم la traduction تاعو، relevé de notes des années universitaires اللي قريت عليهم ولا راهم بالعربيه، la traduction تاعهم، ولا رفد la licence ولا ماستر، لازم دير la traduction تاعو. تبوستولي ان شاء الله، و كيما نقولوا ان شاء الله يرجعوا لكم كاع les admissions. وثاني avant de postuler، انا واش ننصح les étudiants تاعنا، خاطش d'après d'expérience شغل كندا les chères، يعني les études في كندا، c'est-à-dire اللي راه شاف روحو قادر يقرا، و surtout دوكا راهم يقلبوا بزاف les étudiants tellement ما عندهم، ما خلصوش ال première، اسمو premier semestre ولا la session الاولى، ولا شغل chaque université و école ماشي كيف كيف و la politique تاعو de paiement، c'est-à-dire راهم يقلبوا فيهم بزاف. وثاني ما يميتري، كاين les étudiants يعني c'est dommage، يعني ما يهضروش، شغل ما يميتريزوش ال français، ثاني c'est dommage. تسمع على هذيك شغل toujours انا ننصح les étudiants وكذا، الا تروح كندا هذه تقدر لها de côté، surtout في ال financement، c'est-à-dire عندك un garant اللي يخلص لك et cetera et cetera، مليحه. ولا تروح يعني شغل c'est cher ولا، il vaut mieux changer la destination ودير un projet d'études تاعك في autre pays، c'est les moins chers واللي تقدر له هكذا. وثاني نعاودها ثاني على les étudiants تاعنا، شغل اللي شاف روحو حاجه نقصت ولا يكتب لي un commentaire ولا يا اخي نعاود نهضر عليه ولا نستفادوا كاع هكذا. وماذا بكم تبارطاجيونا هكذا خاوتي. ايا السلام عليكم.